Үтүө күнүнэн эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Дьааҥы өрүс халааныттан 66 тиэргэҥҥэ уу киирдэ, ол иһигэр уон олорор дьиэҕэ. Итинтэн иккитэ түннүгэр тиийэ ууга турар. Хаҥалас улууһугар сааскы ыһыы үлэтин үгэнэ, чуолаан Хачыкаакка үлэ-хамнас хайдах барарын туһунан сюжеты көрүөхпүт. Анатолий Черемных аатынан Амматааҕы оҕо искусствотын оскуолатын ойуулуур, дьүһүннүүр салаатын оҕолоро үөрэх дьылын түмүктүүр сынньалаҥын пленэргэ таҕыстылар. Дьааҥы өрүс халааныттан 66 тиэргэҥҥэ уу киирдэ, ол иһигэр уон олорор дьиэҕэ, итинтэн иккитэ түннүгэр тиийэ ууга турар. Усуйаана сэлиэнньэтигэр муус харыытын тоҕо тэптэрии кэннэ уу түһэн эрэр, санатар буоллахха, ааспыт күн 1182 сантыметры куоһарбыта. Манна кутталлаах кирбии 1023 сантыметрга тэҥ. Тоҕо тэптэрии кэннэ киэһэ уу таһыма намтаан, 1158 сантыметрга тиийбитэ диэн Саха сиринээҕи быыһыыр сулууспаҕа этэллэр. Бөһүөлэккэ барыта 199 киһи олорор, итинтэн 78 оҕо. Түөрдэн сэттэ киһи эвакуацияланан аймахтарыгар көстө диэн нэһилиэк баһылыга Софья Олесова иһитиннэрдэ. Олохтоохтор аһынан-үөлүнэн, уунан толору хааччыланнылар. Быстах кэмҥэ олохтуур пууннар эмиэ бэлэмнэр. Бу күҥҥэ ууга барбыт дьиэлэри эргийэ тоҥмут муус быһыттаан, онно киирэр суол сабыллан турар. Олох-дьаһах хааччыйар эбийиэктэр штатнай режиминэн үлэлииллэр, ол гынан баран ититии ситимнэригэр бысталааһыннар бааллар. Биир кэлим экзамен болдьохтоох кэмигэр ыытылларыгар куттал мэһэй суоһаабат. Уу таһыма түстэҕинэ Усуйаана оройуонун хамыыһыйата нэһилиэнньэҕэ оҥоһуллубут хоромньуну чуолкайдыырга уонна ааҕарга материальнай уонна финансовай көмөнү кэмигэр оҥорорго үлэлиэҕэ. Ону таһынан, бөһүөлэк иһинээҕи суоллар алдьаныыларын сыаналыыр үлэни ыытыаҕа. Оттон Индигир өрүскэ Киэҥ Күөл сэлиэнньэтин аттынан уу таһыма 1594 сантыметрга тиийэ таҕыста уонна уон тиэргэҥҥэ халыйда. Бу туһунан бүгүҥҥү брифиҥҥэ гражданскай оборонаҕа министри солбуйааччы Айаал Вензель иһитиннэрдэ. Халымаҕа Зырянка аэропордугар сөмөлүөт көтөр, түһэр балаһата ууга турар, ону таһынан биэс сир учаастага уонна уһуйаан, оскуола территорията эмиэ. Өлүөнэ көмүөл муоһа күһүргэ тиийдэ, авиацияны туһаныы итиэннэ тоҕо тэптэрии үлэтэ салҕанар. Сонуну салгыыбын Госдума үлэҕэ, социальнай бэлиитикэҕэ уонна бэтэрээннэр дьыалаларыгар кэмитиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Николай Коломейцев Арассыыйаҕа 13 биэнсийэни олохтуурга этии киллэрдэ. Онуоха биэнсийэттэн эрэ дохуоттанан олорор дьоҥҥо судаарыстыбаттан ананар суолталаах социальнай көмө буолуо этэ диэн эбэн эттэ. Итиэннэ маннык төлөбүрү сокуонунан бигэргэтэн олохтооһун оҕолоруттан, аймахтарыттан көмө ылбат аҕам саастаахтарга табыгастаах буолуон сөбүн бэлиэтээтэ. Саха сирин парламенын хонтуруоллуур кэмитиэтин иһитиннэриитинэн, олохтоох бюджет дохуота бу сылга намтыыр, дотация быһыллар, оттон хамнаска уонна коммунальнай өҥөҕө ороскуот эбэһээтэлистибэтэ үрдүү турар. Официальнай иһитиннэриинэн 2025 сылга муниципальнай тэриллиилэр бигэргэммит бюджеттара дохуот чааһыгар 175 миллиард 200 мөлүйүөҥҥэ тиийэ толоруллубут. Манна ороскуот чааһа 179 миллиардка тэҥ, дефицит 3 миллиард 800 мөлүйүөн. Оттон быйылгы сылга дохуоту 153 миллиардка тиэрдэр былаан турар. Ыам ыйын бастакы күнүнээҕи туругунан олохтоох бюджеттарга дохуот уонна ороскуот чааһа сыллааҕы былаан үс гыммыт биирин толорулунна. Ороскуоппут улаата турар, сыана үрдүүр. Ол сыана үрдээһинэ биллэн турар саха ириттэн ол букатын тутулуга суох. Онон дойду үрдүнэн буола турар процесстар үрдээҕин охсоннор Бэйэ олохтоох бэйэҕэлэйини туоргатара даҕаны художественнай бу тэрилтэлэрбит үбүлээһиннэрэ олох мөлтөөтө. Онон билигин сүгүн сыал-сорук күҥҥэ дылы өссө эбии доҕотторго ситиһиилээх былааспыт, правительствобыт үлэлиэн наада. Хаҥалас улууһугар сааскы ыһыы үлэтин үгэнэ Хачыкаакка ыһыыны ыам ыйын 22 күнүттэн саҕалаабыттара. Тыа хаһаайыстыбатын департаменын үлэһиттэрэ сири кытта үлэлэһэр дьоннорун кытта сибээһи ыкса туталлар, болҕомтолорун уураллар. Улууспут уопуттаах бурдугу үүннэрээччитэ Хачыкаат тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын салайааччыта Роман Куприяновы бааһынаҕа үлэтин кэмигэр көрүстүбүт. Быйылгы сылга уопсайа 1112 гааҕа ыһыы үлэтин ыытыахтаах. Бүгүҥҥү күн эбиэһи 304, нэчимиэни 205 уонна сэлиэһинэйи 200 гектарга ыспыт. Уопсайынан 754 га ыһыылаах. Күн-дьыл туран биэрдэҕинэ, аны аҕыйах хонугунан ыһыы үлэтэ этэҥҥэ түмүктэнииһи. Уон сэттэ сыл буолла. Туохтары кытта ыскытылары кытта договордаахпын сыл аайы кинилэр миэхэ сөптөөх Тиэхиньикалар үлэлиирбэр студеннарынан көмөлөһөллөр. Биэрэллэр, хамнастара соответственно баар, киһи хомойбот туга. Онон оту баран кэлэн үлэлииллэр. Ну, конечно, оҕолор диэн оҕолор буолла. Ол кинилэргэ глаз да глаз. Биир гайканы сыыһа эрийэллэрин эрийбэттэрин курдук көрөр мне надо. Онон билигин де бу иккис улахан бааһына бар кэлэмин бу арый кокутук ыллабын. Роман Куприянов бригадатыгар Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын студеннара үһүс курска тахсыбыт араас улуустартан сылдьар уолаттар практикаларын бара сылдьаллар. Сири таҥастыыллар, модун трактордарынан бааһынаҕа ыһыы үлэтин ыыта сылдьаллар. Абый улууһун Кэбэргэнэтиттэн сылдьар Симен Рязанскай үлэтин чахчы баһылаабыт. Би бу билигин иккиэн туохпун кытта одногруппун кытта туохха аграторын үлэһи сиэмэһэбит хорохторбут быдыпылыыллар баранааннан аһаллар хире хордоллар би агратордыыбыт уонна наставник путуна көссөтөххө ким Роман Михайлович улахан улахан требуйдур ки тоодер бу улахан тохтаах этесин ставляҕа үлэһи агратор диэн ол требование улахан Ол курдук үлэбитин бу ровно срокпуту бүтэр курдугун үлэлии сатыыбыт. Хачыгар тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативигэр улахан салайааччы Роман Куприянов илиитин иһинэн кини мындыр сүбэтинэн үгүс элбэх ыччат дьон сир үлэтигэр аарыма техникаларга сыстан сатабылга уһуйуллан бараллар. Билигин Сахабыт сирин араас улуустарыттан уолаттарым диэн ааттыыр дьоно куйаар ситимин нөҥүө билсэ туралларыттан үөрэр. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Тыа хаһаайыстыбатыгар оҕону ыччаты тардар соруктаах тэрээһинтэн биирдэстэрэ Агрон-3 диэн бүтүн Арассыыйатааҕы күрэхтэһии буолар. Саха сирин оҕолоро онно кыттаары бүгүн-сарсын өрөспүүбүлүкэтээҕи сүүмэрдээһини ааһаллар. Күрэхтэһии агротехнология университетыгар тэриллэн сүүстэн тахса оҕо кэллэ. Ол курдук агробио, агровет, агрокосмос, агроробот диэн хайысханан, ону таһынан кыылы-сүөлү, тигээйини иитиигэ, күнү-дьылы кэтээн көрүүгэ сатабылларын көрдөрөллөр. Бэлиэтиир буоллахха, Гран-при күрэхтэһии дойдуга 2020 сылтан ыытыллар уонна ааспыт сылтан норуоттар икки ардыларынааҕы таһымнанна. Бэһистэн он биирис кылааска дылы оҕолор бэйэлэрин хайысхаларын талалларыгар тыа хаһаайыстыбатын сайдыы туһугар үүнүөхтээхтэр, компетенцияларын үөрэтиэхтээхтэр уонна төптөрү тыа иһигэр баран-баран ити билбит билимнэрин сайыннарыыга биэриэхтээхтэр дии саныыбын. Уонна оҕолор ЕГЭ-ҕэ биэстэн уоҥҥа диэри баал эбии ылаллар. Саха сирин инфекционистара доруобуйа харыстабылыгар киин куоракка сүүрбэ бэһис үбүлүөйдээх гепатооскуола үлэтэ саҕаланна. Манна сүүсчэкэ киһи олохсуйбут саһарар ыарыыны эрдэттэн быһаарыы уонна эмтээһин туһунан дакылааттары истэллэр. Чинчийэр үлэлэри Москубаттан, Екатеринбургтан уонна Читаттан медицина билимин доктордара ааҕаллар. 2025 сыллааҕы көрдөрүүнэн өрөспүүбүлүкэҕэ ыс көрүҥнээх гепатиттаах 4 тыһыынча кэриҥэ киһи баара бэлиэтэнэр. Онуоха ыарыыны эрдэттэн быһаарыы түмүгэр уонна аныгы эм-том оҥоһуллан статистика биллэ тубуста диэн исписэлиистэр бэлиэтииллэр. Чөл уонна уһун олох проекка киирбит сылларга гепатиты сыны кытта утару охсуһу киирбитэ. Бу түөрт сыл устата биһи үс тыһыынчаттан тахса киһини эмтээтибит гепатитыстан. Гепатит Д-тан 400-тэн тахса киһи эмтэнэ сылдьар республикаҕа. Ол барыта инникитигэр цирроз, рак печени диэн ыарыыны кыччатыа уонна дьон олоҕун уһатыа диэн биһи эрэнэбит. Горнай улууһугар чинчийээччи учууталларга аналлаах киэҥ хабааннаах практическай семинар буолан ааста. Бу күннэргэ Дьиикимдэ орто оскуолатын Эбэ учаастагар сынньалаҥ лааҕырын баазатыгар академик Соломонов аатынан сайыҥҥы чинчийэр оскуола семинар практикума буолла. Профессор Василий Филиппов 75 сааһыгар аналлаах тэрээһин оскуола оҕолорун научнай экспедицияларын салайар учууталлары түмтэ. Кыттааччылар полевой үлэни тэрийии саҥа ньымаларын үөрэттилэр. GPS, ГИС технологияны уонна фотоловушкалары туһаныыттан саҕалаан Боруоба хомуйуутугар итиэннэ архыыбы чинчийии үлэтигэр үөрэннилэр. Сайын аайы биһиэхэ Академия наук иһинэн уонна гинекология иһинэн элбэх экспедициялар тэриллэллэр. Ол онно биһиги хас биирдии оскуоланы араас учуонайдарга хааччахха суох, ол иһин бу анаан учууталлар үөрэтэрибит, кинилэргэ элбэх методиканы биэрэрибит уонна кинилэр биэрэр салгыы экспедицияны хааччыйарыбыт семинар тэрийдибит. Анатолий Черемных аатынан Амматааҕы оҕо искусствотын оскуолатын ойуулуур дьүһүннүүр салаатын оҕолоро үөрэх дьылын түмүктүүр сынньалаҥ пленэргэ таҕыстылар. Нэдиэлэ устата айылҕа кэрэ сэдэх көстүүлэрин, архитектурнай тутуулары уруһуйдуурга холонуохтара. Амматааҕы оҕо искусствотын оскуолата кэрэ, уран эйгэҕэ кэлэр көлүөнэни уһуйууга, оҕо талаанын арыйыыга эбии үөрэхтээһиҥҥэ үгүс кылааттаах тэрилтэлэртэн биирдэстэринэн буолар. Бу күннэргэ оскуола ойуулуур-дьүһүннүүр салаатын уһуйааччылара үөрэнээччилэрин кытта сайыҥҥы пленэргэ таҕыстылар. Кинилэр нэдиэлэ устата айылҕалыын алтыһан, уруһуй араас кистэлэҥнэрин арыйыахтара. Оскуола биир талааннаах уһуйааччыта Андрей Апросимов пленэргэ оҕо кэрэ эйгэлиин алтыһан, талаана ордук сайдар диэн бэлиэтиир. Оҕо айылҕа маннык сылдьара үчүгэй, кылаас курдук буотах. Уонна маннык көрөн туран, художник көрөн туран уруһуйдуура, уруһуйдууругар быдан туох диэхэ үрдүк таһымнаах буолар, сайдар. Саха оҕото уоннаттан санан бу саха олорор олорор оҕолор үрдэ дьоҕурдаахтар. Тугу эбит саҕалаатыл даҕаны үчүгэй бата оҥороллор бартын. Ону этиэм этэ бу оҕолорго наһаа телефоҥҥа, компьютерга, гаджетка, интернеккэ олоро сатааман хайыахха наада. Иһин биир бу дьиҥнээх алтыһыы алтыһыы дьиҥнээх алтыһыыга көһүөххэ наада, кинигэ ааҕыахха наада, туора бэйэн бэйэҕин наадалааҕы көрдүөххүн наада. Андрей Дмитриевич бэйэтэ худуоһунньук, уһуйааччы, хоһоонньут да быһыытынан арыллан, эдэр көлүөнэ ыччакка үтүө холобур буолар. Кини Аммаҕа көһөн кэлиэҕиттэн хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар түмсүүлэрин тэрийсэн, быйыл сомоҕолоһуу сылыгар былаана элбэх. Киһи тугу эрэ оҥороору, тугу эрэ айаары, тугу эрэ үйэлэргэ хаалары оҥороору кэлэр буолабыт да. Ол курдук буолла. Ол иһин эмиэ сыалым-соругум оннук холор Усмай гимнын айбытым уонна ти хастаан кэккэ үлэлэрдээхпин онтон эмиэ дьоннорго баар туохтарга улаханнык ити тигр тигр өлөрөөн иккини оҥорбутум биир краеведческай музейга бэлэхтээбитим ол ол буола туох буола эмиэ бу кэлэр көлүөнэҕэ Уһун кыһын устата кабинетка олорбут оҕолор пленэргэ тахсан харахтара сэргии көрбүтүн, туту уруһуйга түһэрэн, кичийэн кырааскалаан, учууталларыгар көрдөрөн сүбэ-ама ылаллар. Мы научились там рисунок рисовать, живопись, натюрморт. Мне там больше всего понравилось сделать резьбу там из кости оленя и так далее, из глины. Больше всего тоже рисунок и живопись. Субу курдук эдэр худуоһунньуктар сайыҥҥы айылҕа бары кырааскатын ойууга түһэрэн, кэрэҕэ кыттыһан, дойдуларын таптыырга үөрэнэллэр. Лия Яковлева, Саха телевидениетэ, Амма. Бу чааска сонуммут итинник этэҥҥэ буолуоҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.